Hei whakawhānui ake ngā kaupapa reo Māori e hono ā-ipurangi mai ana ko te mema pāremata mō Hauraki Waikato koia ko Hana Rāwhiti Maipi Clarke. Hana Rāwhiti Maipi Clarke, tēnā koe! Tēnā koe, ngā mihi ki a tātou i tēnei rā. Anā, ko ngā kaupapa a Te Karere i te rā nei e aro nei ki te reo Māori. I haere koe ki te hui ako ararau, he aha ō whakaaro mō te huinga matua? Matua rā, tō koutou ko tō whānau whai wāhinga atu ki te kaupapa. Ā, mīharo katoa, ā, whakahirahira, ā, katoa tēnei o ngā kaupapa ki roto mai o Ngāti Wairere inanahi rā. Ā, ko te koa ki a au, ā, e āhei ana mātou ko tōku whānau ki te whakawhānui i ō mātou kōrero tuku iho ā ia whakareanga nei. Nō reira, ā, toru whakareanga i kōrero, i tū mai, ā, ki te whakawaha i ō rātou ake wheakoranga, ā, i roto i tēnei ao tōrangapū e noho nei ō Kururuhi Koroheke, ā, waihoki, ā, ko te manako ia i whakakata hoki i te iwi. Ā, nā, kaupapa tuarua, e whakateitei ana te mana o te reo Māori ki Waipapa Taumata Rau, arā, Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau, mā te whakawātea i tētahi wāhi motuhake mō te reo. I haere koe ki Te Whare Wānanga o Waikato, e, he hihia nōu kia kite i ngā wāhi pērā ki ngā whare wānanga katoa o te motu? Āe, ā, koa ana te ngākau te rongo atu i te kaupapa o Waipapa Taumata Rau, ko mātou tēnā, ā, ki Pūtikitiki ki Te Whare Wānanga o Waikato, ā, i reira, ā, ko te nohoanga he haumaru mā tātou, a ngā rangatahi Māori ki te whakawhiti whakaaro, whakawhiti kōrero i roto i te reo Māori. Ā, mōhio ana au he, ā, āmaimai ētehi rangatahi hoki, ā, nō reira, ā, he wāhi tēnei hei huakina i ngā tatau ki ngā rangatahi Māori puta noa i te motu. Nā, ehara koe i te tauhou ki te kapa haka, i haere koe ki Hawaii ki te mahi, ki te whakaatu i ngā mahi kapa haka, nā whai anō. He aha ō whakaaro mō te toroa a Te Matatini, e hari ana koe ki ngā tūranga kua tuku atu ki ngā kapa o Tainui? Ā, hirahira katoa ana tēnā kaupapa i tū, ā, i ngā rā kua pahure ake nei, ki Tūrangawaewae Marae, i kitea i te draw o ngā kapa katoa, 55 ki ōku nei whakaaro kapa, ngā rōpū ka tū ki te kāhui maunga, ā, koa ana te ngākau e hīkaka ana te iwi Māori, ā, ki te kawe i ō rātou take o te wā, ā, ki reira, ki Taranaki maunga. Nō reira, Āe, ākene pea ka kite mātou i ngā hua o Te Ao Haka. Nā, Hana Rāwhiti Maipi, Clarke, ehara koe i te tauhou ki te kapa haka, nō reira, ka kite mātou i a koe ki runga i te papatūwaewae a Te Matatini a te tau ko te heke mai? Ā, ko aku, koina taku pirangi, heoi anō, ko ngā mahi, ā, tē taea te, ā, te kite mēnā if that fits in the schedule, ā, engari, Ko taku hiahia, āe, koirā i tētehi āhuatanga i a tātou, te iwi Māori, ā, ki te whakaputa i ō mātou kare ā-roto. Nō reira, ākene pea, um, if a group wants to take me. Pātai whakamutunga, poto te wā ki a tāua, engari, e tautoko ana koe i tēhea rōpū? Ko wai tō tino kapa? Ā, ngā kapa katoa, ngā kapa katoa, engari tika ana au, ā, ki te mātaki i ngā kapa, ā, o Tainui waka hoki, ā, ka tū ki Taranaki. Hana Rāwhiti Maipi Clarke, Mema Paremata mō Hauraki Waikato, kua mutu katoa ngā pātai, tēnā koe. Ngā mihi.